Ég er að lappa upp á þaki óperuhúsinu í Oslo. Það er eitthvað sem er hægt. Það minnir mig á tölvuleik sem er bilegt og hann lindar svolítið mikið. Það er í grasagarðurum. Svo er öll bæðan yfir. Það er allir á hérna. Skipkostu straðar Herjólfur. Þarna er einn uggvanlegi sjálfgerandi strætó. Það er enginn borð akkur þannig. Jú, þarna er einhver sitjandi. Þetta er fáránlegt. Opnast. Jöp. Þetta er á hreyfingum. Kama svona þetta er að leika sér að fyrir börnum í garðinu með það. Í. Þetta er líka á hreyfingum. Það má hafa hana fyrir sér út í skógi líka. Svo stígur liggur einhvert. Býst ég við, kannski.